Mae'n ben blwydd ar ein ffrind Mark Back. Da ni wedi dod ar ein nogyn yma I flaenau ffestingiog yn y gobaith. Neith o lenwi I draws. Neith o lenwi I draws. Be di'r menig mae gen ti, Mark? Wel, o'n i'n paratoi, o'n i'n dod yn menig efo fi, felly dwi wedi gorau cymryd Dwi'n meddwl bod nhw'n fewn efo'r ffasiwn. Byddai'n gwisgo nhw blwyddyn yma, bydd pob yn gwisgo nhw blwyddyn nesaf. Setting a trend. Blaen eich ffestiniog. Os ti'n gaddo nid i'w lando. Ma'r hawdda byd sywani. You get me. That's the grime into your things. Make sure they're not impaling your eyes. A dyna hi, mae o'n saff yn harnes. Check over sydyn ar y health and safety. Check bach sydyn gan angharad. Y briefing swyddogol. Mae o weld real bwy. Di'n edrych yn llwyd, da? Come on, good. Excited ac yn nervous yr un pryd. Just yr unknown yn dydi, ti'n gwybod beth ddisgwyl, so... Dwi beth i'n neud. There we go. Ti'n scared o heights anyway, lle neu ti'n oce? Dwi'n meindio heights, so... Swn i stuff, swn i yn scared o heights. Swn i'n gwisgo clot, swn I fel. Ond na, should be good. A dyna ni, mae o'n barod I fynd. Dim ond 10 munud o siwrna hira I fywyd sy'n rhyngtha fo ar top. Mae angharad dy gariad anwyl wedi trefnu bob dim. Y cwbl rhaid I chdi wneud wan ydy cymeryd y sialans. Heblwydd hapus rhe nogyn. A ma'r hawdda byd sywani yn yr awyr las i'ch ben. A does dim rhaid I ni ddim poeni achos wneud hyn ddim dod I ben. Os ni di afal fi yn dyn. Jesus. Alright, do you want to stand up there for me? Amazing. Out of this world, mond 2 lein nes I wneud. Yr un cynta di cael eich sy'n geia. Dyn, ia. Dwi'n cofio enw nhw. Just buzzing ar ôl ni nhw. Yn real. Tron stal yn lan. Just about. Hei! Mae'n dweud gallu neud dad ydych? A gan bod hi'n dolyg 1 treat arall. Be ti'n gael, Mark? Peint o stwff di. Wel, bod yna. Sorry, Zipworld. Ti di edrych ymlaen am hynny? Do. Wrth I fod yn hongian cyn i'r gad sleidio.
O'n i just yn ddim ar y siario. Cael ei neud.